Akhenge isaphumelela indaba yekulumopikiswano yepalamende elethwe i-African Transformation Movement yokuthi umengameli uCyril Ramaphosa akasathembeki, abasamthembi ukuthi abe ngumengameli wenarha. Lokhu kuza ngemva kokuthi ihlangano elethe indaba lepalamende isihoqise isiphakamiso sayo. As you are aware, Speaker, there is ongoing litigation between ourselves as the ATM and you as the Speaker. Therefore, we cannot proceed with the motion because the matter of the vote, which is to vote by secret ballot, it is still under judicial review. Therefore, there is no way in which we can still proceed with that vote. Uspika wepalamende uNosiviwe Mapisa Nqakula uthethe isiqundo sokuthi ayikazi ukuraga ikulumopikiswano ngombana akukho ekuzokuphikiswana ngakho ihlangano lenayo izihoqisako. It points to the fact that there is no urgency in the matter. When they say the matter, there is no urgency and do not rule on the matter, what it means is that the matter has fallen off the court roll. Nanyana kunjalo, uMapisa Nqakula uvumele iinhlangano zepolitiki ukuthi ziveze amazizo wazo ngokuthi ithiwani ukuya phambili nayinje indaba le. Sikhuluma nje ziyaraga iinhlangano zepolitiki ngokuveza amazizo ahlukahlukeneko.